Ngiyambulisa kumoya ngcwele, ndimbulise utata, ndibulise utata befundisi, ndibulise lonke ibandla likaKristu. Amen. Ndingwabani siqinisinisiwe izono zam zixolelwe, ngenye imini ndipheke ezulwini. Ndiphuma kulaa branch yaseBhayi. Ngokufutshane nje sizova umyalezo sibe sesiyagoduka kwincwadi kaMateyu chapter 28 verse 18 nencwadi kaKolose chapter 3 verse 1. Wakuqinisa ngegazi konke asethembise khona, wakuqinisa wakuqinisa. Colossians chapter 3 verse 1, Matthew chapter 28 verse 18. Konke asethembise wakuqinisa wakuqinisa asethembise khona konke kuyenzeka. Ncwadi kaMateyu chapter 28 verse number 19 verse 18. verse 18. Inhloko uYesu uyazibonakalisa kubafundi kwelaseGalili. Verse 18. Weza uYesu wathetha kubo esithi, linikwe mna lonke igunya emazulwini nasehlabathini. 19. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga, nibabhaptizela egameni loYise, loNyana, loMoya Oyingcwele, nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisele umthetho ngazo. Colossians chapter 3 verse 1, 2 and 3. Kolose chapter 3 verse number 1. Iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Verse 1. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu, funani izinto zaphezulu, apho akhona uKristu ehleli ngasekunene kukaThixo. 2. Nyamekelani izinto zaphezulu, zingabi zezasemhlabeni. 3. Kuba nafayo baye ubomi benu bufihlakele ndawonye noKristu kuye uThixo. Cela ndikwenza umthandazo. Baba, lizwi lakho thetha ngalo kube ngathi yaqala kube ngathi yagqibelisa. Siyabulela Thixo wethu, yona amandla, thula amandla ngalo izwi lakho, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. So sizawuthandaza ngoku siyagoduka. uYesu uthi xa ethetha nabafundi bakhe, igunya emhlabeni nasezulwini linikwe mna. Njengoba besisiva kuthethwa ngomyalezo womnqamlezo, njengoba kuthethwa ngomyalezo womnqamlezo, bekuthethwa uqala emnqamlezweni kwesa phansi komhlaba,
kwanyuka kwaya phezulu emazulwini, kwaphinda kwasa ngaphezu kwamazulu. Ngamanye amagama uYesu akukho ndawo angangenanga kuyo ukuzenza umsebenzi. Na uyabuya akube ugqibile umsebenzi, uzise iripoti kubantu abathi bakhonza yena. Haleluya. Uthi njengoba ndiwugqibile ndinikwa igunya ezulwini, walinikwa ukuze ndilisebenzise nasemhlabeni, naphansi komhlaba, naphansi kwelwandle. Haleluya. Uthi ke ngoku nina hambani banokuzenza abafundi zonke inhlanga, ningakhethi iilwimi zabantu, niya kuzo zonke inhlanga, nibenza abantu babe ngabafundi. Haleluya. Ngamanye amagama ayikho enye into esawuphinda siyithethe, senza abafundi. Haleluya. Apho sihamba khona asinanto siyiphendulayo, senza abafundi. Haleluya. uPawulos uthetha uthi phakathi kwenu ndakhetha uba ndingazinto ngaphandle koYesu, naye thethelelo emnqamlezweni. Haleluya. Akususingathando ukuphuma siyophendula izinto esingazaziyo. Naku Yesu siyokwenza abafundi. Siphuma apha ngoku siyokwenza abafundi. Wonke umntu esidibana naye itarget kukwenza umfundi, kukumguqula into yoba makabe ngumfundi kaKristu. Ithi ke kwincwadi yabaseKolose ithi njengoba nina nafanayo, hayi babazalwane, nina balapha kule ntende nafanayo, nafanayo. Uthi ke ngoku ekubeni nifenayo, hayi wena suka navuka, vuka naye, nihamba naye. Haleluya. Njengoba nihamba naye, uthi ngoku susani ingqondo zenu kwizinto zasemhlabeni, funani ezaphezulu, apho yena khona ahlele kudlele kwakho. Yena nowafayo wavuka nathi. Masingamilisi okwandiphakade, masingazifuni izinto zandiphakade, ngoba zizwisana asifune zaphezulu. Mighty Jesus, fune zaphezulu, fune zaphezulu, ilindebani, fune zaphezulu, khawuleza zangaphambili, uzofuna zaphezulu, ezo zaphezulu uzawuhamba ngazo balihlabathi, khawuleza zangaphambili, uzofuna izinto zaThixo. Aphakelo wena uYesu waseNazaretha, khawuleza Esse